teinte en forme d'élégie, touchant l'absence de métal, par quoi l'auteur est incommodé. Je suis nu comme sans chemise, qui n'aurait pas de suspensoire, hélas, et je manque de mise pour bluffer au poker le soir. Les demoiselles incongrues qui, dans l'espoir de faire un vieux, stationnent au coin des rues, sur moi ne jettent plus les yeux. Pour moi, le veau mis en squelette et les gargotiers irrités en guirlande sa côtelette d'un cresson d'incivilité. C'est Bordeaux auquel tu veux croire, explorateur des tours Eiffel, n'abreuve plus ma triste poire, et j'y me refuse du sel. Vous qui jamais ne vous privâtes des luxes les plus onéreux, qui buvez des copaïvates pour vos accidents amoureux. Ô philistins de toute robe, économistes et cornards, dites, quel océan dérobe le clair lingot parmi les nards? Où se cachent les effigies qui, sur des écus variés, constatent les pathologies des potentats avariés? Où les républiques augustes, mais à poil, écrivant des lois sur l'or des louis d'or, très juste, quand arrivent les fins de mois? Dis, ne sais-tu, Clément César, dont les fleurs auraient eu le don de réjouir Ichthyosaure, d'estomaquer Iguanodon? Et toi, Sarcé, bedaine vaste, recteur de tous les Odéons, Sarcé, ton Apollo dévaste, l'âme des vieux accordéons, le savez-vous, honnête, le maître, toi, Jean Rameau, qui fait des vers, pentamètre dans chaque mètre, comme toi marche de travers? J'irai, fils en Patagonie, chercher ce ringole, oui, j'irai, sur la grande mer infinie, car mon crédit est délabré. Et je préfère vos aguets, anthropophages batailleurs, aux réclamations péguées, des mastroquets et des tailleurs.